امبوسيبل. راكو وليتو كاع داروا عليكم كامل، الناس كامل دارت عليكم، وليتو فوزات ايزولي، وليتو وحدكم، ما خليتو طالب ابراهيمي كنتو ما خليتو حتى واحد، ما خليتو هذاك اسلام بن عطيه مسكين. Vous n'avez laissé personne, vous avez voulu vider l'espace بوليتيك باش نتوما تامبوزيو شكون اللي تحبوا بوساشي لافوكا تاع الفيس وكذا، وهذوك راج باش يفيديو هاد ولي زونسيان تاع الفيس. حتى الفيس وضربتوهم لي زونسيان يجبدوا روحهم، بصح درتو غلطه، فوزات ايزولي وحدكم. تيوا شوف نوريلك، يهضر على لا ناد ناسيونال اندومنت اوف ديموكراسي هكذايا. شو نوريلك باللي نتايا عندك، باسكو لا فيديو نديرها اون دو فوا لي جانا باسكو طويله، نبداو به ونغسلوه مليح ومن بعد نروحوا للهواري عندي ونجيبوا لي براف واش كاين في الكتاب هذاك باش تعرفوا. هذا الكتاب اللي تري امبورطون اللي يحب يشريه او يتباع في الجزائر. وروحوا اللي حابين تعلموا. علاش يقول لكم ما تقراوش فرونسي؟ نحبش نردكم جهاله، باسكو اون فرونسي كاين بوكو دو ليفر، كاين بزاف كتابات، كاين بزاف ديال الشاشات اللي يكتبوا فرونسي، كاين دي زونتي امبيرياليست فرونسي، كاين دي زونتي امبيرياليست ليباني اللي يكتبوا اون فرونسي باش انت ما تقراش ما تعرفش، يخلوك غير في العربيه هذيك ويعطيك واش يحب هو، يعلمك غير ولم يبدلوا تبديلا. هذا ما كان. يا ايها الذين امنوا، يخليك غير في هذه ويجيب لك ولي الامر، ماشي ولي الامر، يجوز الخروج على ولي الامر، لا يجوز الخروج على ولي الامر، يخليك واحد ليسباس عيان غير تاع القره وولي الامر والخروج وكذا، يخليك في هذاك ليسباس تغيير. وليبيا والثوار ومصر والسيسي، الله اكبر، سيسي شاهد، واسمه مرسي شاهد. هاي ليك وين يحب يخليك باش مخك ما يتحلش. كي ما تعرفش تقرا فرونسي ولا لونجلي باغ اكزومبل، ما تقراش، ما عندكش لوتي باش تعلم روحك، ما عندكش لوتياج باش تعلم روحك. هادو داروا لكم هكذا في الجزائر، قراو غير العربيه، بورتون فرونسي تقراوه باطل وتقراوه هكذا، بس ما تحبوش تقراوه باسكو نحاولكم داروا لكم في راسكم باللي هذه لغه الاستعمار. تسمى لي ما كانش فرونسي راجل، يخرجوك جاهل. وهذا سي ان بلان فرونسي بامتياز. لي فرونسي هما اللي يحبوا ينحوا للشعب الجزائري هذيك لا لونغ، يخلوه غير بالعربيه باش يقعد جاهل، ما عندوش وين يحوس، يتبلوكا، يغلقوا عليك لي فرونتيير، با فيزا، يخلوك تامبلوزي طرطق البلاد. هذا سي ان بلان، بعد نهضروا عليه اون ديتاي، نوري لكم اون ديتاي. نكملوا في هذا الفيديو. دونك شوف نوري لك، انت مراد دينا بروحك تهضر على روني نابا نتايا، يا حصرات الحق روني نابا نتايا، هادو جماعه من الناس اللي مع بشار الاسد توت سويت هكذا راكورسي وكذا. تعرف شكون هو روني نابا؟ لا ما تعرفش. دوك نوري لكم جماعه، شوفوا شكون هو روني نابا. دوك نوري لكم. شوف باش تعرف نوري لك. René Naba est un écrivain et journaliste spécialiste du monde arabe. De 1969 à 1979, il est correspondant tournant au bureau régional de l'agence France-Presse, AFP, à Beyrouth, où il a noté 69-79. Oui, écoute, d'ailleurs. Du coup, le couvert la guerre civile jordano-palestinienne le septembre noir de 1970, la nationalisation des installations pétrolières d'Irak et de Libye 72, une dizaine de coups d'État et de détournements d'avions ainsi que la guerre du Liban 75-90, la troisième guerre israélo-arabe octobre 73, les premières négociations de paix égypto-israéliennes de Mena House, le Caire 1979, de 79 à 89, il est responsable du monde arabe musulman au service diplomatique de l'AFP, puis conseiller du directeur général de RMC Moyen-Orient, chargé de l'information de 89 à 95. En 96, il fonde des Lumières de Paris, Académie de correspondance de la presse étrangère à Paris pour la promotion de la production cinématographique française, qui s'est arrêtée en 2006. Depuis 2013, il est membre du groupe consultatif de l'Institut scandinave des droits de l'homme, SIHR, dont le siège est à Genève, et de l'association d'amitié euro-arabe depuis 2014. Il est consultant à l'Institut international pour la paix, la justice et les droits de l'homme, dont le siège est à Genève. Depuis le 1er septembre 2014, il est chargé de la coordination éditoriale du site Madania. Le site Madania, c'est un site exceptionnel, c'est-à-dire Tarni Naba, عنده Palestine Solidarité, وعنده Madania هذا جديد. أنا je me ressource beaucoup تما، نقرا بزاف عليه، je prends beaucoup de Madania historique، واش حبيتو هكذا يعني يحب يتعلم. C'est un site exceptionnel، des analyses politiques رايحين.
اوكي نوريهولكم. هاوليك هذا سي نو ماشي هذا، هذا المدنية. حنا نشوفو المدنية. هذا سي لو سيت تاع لونابا. اوكي انا جو كونساي اللي يحب يتعلم بيان السياسه والتاريخ ودا يدخل هذا لو سيت، هذا فيه دو تو كلش. هذا سي ان ريفوليسيونير من لي ريفوليسيونير الاولين، شاف لا غير دو ليبان، شاف الدنيا، هذا يعرف التاريخ تاع لي بي عرب، هو سي ليباني. دوك نزيد نوري لكم واش هضر في هذاك اللي داروه في كانال الجيري، هضر عليه قال توزوهم كانال الجيري، هادو يستحقوا انا كانال الجيري تخلصهم. يا اخي ما تمسخرش يا محمد. شوف واش يقول بلي لاجيري لازم تدخل البريكس. L'Algérie, sa vocation actuellement, c'est pas de complaire à des déambuleurs de la pensée française, pour ne pas les citer les idéocrates qui nous inondent nos écrans. L'ambition actuelle de l'Algérie qui doit être, et c'est le souhait que je formule à travers Canal Alger dans cette émission, c'est qu'elle puisse enfin accéder aux BRICS, la structure décisionnaire du monde futur. Voilà l'ambition de l'Algérie actuellement. L'Algérie, pour son son passé révolutionnaire, combatif, sa solidarité avec les peuples libans, et c'est le seul pays qui a combattu, qui a gagné victorieusement une guerre de libération, une guerre contre le terrorisme. Il ne faut pas l'oublier. Comme le a fait cette expérience à la France qui l'a tellement bafoué durant des siècles pour leur donner. L'ambition de l'Algérie actuellement, c'est d'accéder aux BRICS. C'est le vœu que je formule dès la fin de la pandémie de la coronavirus. شتو واش يحوج لاجي الخير، قالك تدخلوا مع البريكس. نتوما فوزات ان بي ريفوليسيونير، هادو سي دي ريفوليسيونير هادو يا الخاوه. هذا لو ديبا في لاباج تاعي جليمي، حطيتو في لاباج تاعي، فيه ان شاء الله بافيار، فيه هدايا لونابا، فيه حمد بن سعاده، وفيه انونسيون بطل تاع فرنسا. هادو الناس وكان ميشيل كولون ماشي معاهم هنايا، هادو التيري ميسون. هذاك ان شاء الله بافيار اللي كان هو اللي جاب كتاب غير كيما تيغوريزم فاس كاشي دو لا موندياليزاسيون. اوكي هذا يوري لك كيفاش لا موندياليزاسيون يخدموها بالتيروريزم اسلاميست، كاع لي فينونسمون تاعهم لي فران ميزيلمون كاع بهذاك تاع دوكيمونتي، فهمتوا؟ ماشي في الريح. شكون هذا ان شاء الله بافيار هذايا؟ سي كي؟ شوف Sylvie Schat, la BVR, rédacteur en chef Radio France Internationale, rédacteur en chef bénévole de défense, la revue de l'Institut des hautes études de défense nationale. Il exerce depuis 2010 comme consultant en relations internationales et en questions de défense, sécurité. Il est rédacteur en chef d'Observatoire de la défense et de la sécurité, un réseau d'experts et des questions de défense et sécurité depuis 2014. Il est rédacteur en chef du site Proche et Moyen-Orient, Observatoire géostratégique. Il est aussi membre de la rédaction du mensuel Afrique-Asie. Il est présenté comme spécialiste du Proche-Orient par le monde diplomatique, spécialiste du monde arabe, du Maghreb, des questions de la défense et du terrorisme par Afrique-Asie. Il est officier de réserve opérationnelle de la Marine nationale, diplômé en ancien politique, en sciences politiques, historiques et philosophiques des universités Paris, Panthéon, Sorbonne, Genève et Grenoble, auditeur de 53e قدامنا ليكورد دوكا عنده الدنيا سخط. دوك نوريلكم برك. Et Richard Labévière est l'auteur d'une quinzaine de livres sur le terrorisme islamiste, ses modes de financement et ses évolutions géopolitiques. À la bien, mais je ne m'arrive même pas. Géopolitique. Richard Labévière estime que les bailleurs de fonds du terrorisme sont connus depuis longtemps. Il affirme que toutes les enquêtes conduisent aux monarchies pétrolières du Golfe. Les Panama Papers ont montré que l'argent transitait par des places offshore selon la tribune de Genève. Et ces ouvrages laissent rarement indifférents et ouvrent parfois la voie à la polémique. Il est co-auteur avec géographe François Toile d'un ouvrage sur le grand jeu de l'Arctique. La bataille du Grand Nord a commencé. Rédacteur en chef service étranger puis éditorialiste RFI 2000-2008. Licenciement. Je vois chez 2008 il a été licencié de RFI par Christine Ockrent pour faute grave selon causeur.
il était en désaccord avec sa hiérarchie au sujet d'une interview du président syrien Bachar al-Assad, dont il n'a pas pu obtenir l'exclusivité pour son employeur. Mais il a réalisé, malgré la désapprobation de ce dernier, Paul Kozer, Richard Labevière a fait preuve d'une insubordination flagrante. À la Palestine, à la... Derrière la vitrine d'une presse libre, on assiste en fait à la mise au pas de l'audiovisuel extérieur de la France. RFI, TV5 Monde, à France 24. Le travail est déjà fait. Nous mettons de conférence 24, les mettons de France 24. Bien sûr que de conférence 24. Donc, départ de la revue, prise de position. Richard Labevière considère l'intervention militaire 2011 en Libye par le président français Nicolas Sarkozy comme une guerre coloniale qui a eu des effets destructeurs catastrophiques sur le Mali. En 2013, il affirme qu'une intervention militaire au Mali n'aura pour effet que de créer une Afghanistan du Sahel et d'établir un nouveau front de djihadistes dans cette région. Selon Africazi, Richard Labevière fait une conférence en 2014 au centre d'études de la documentation du Hezbollah sur la doctrine militaire américaine. Il soutient que contrairement à une opinion commune, le président américain démocrate Barack Obama n'a pas rompu avec la politique de son prédécesseur. Menant une politique tout aussi offensive, il prédit aussi que l'agenda militaire et stratégique des néoconservateurs fondés sur la lutte contre le terrorisme va rester un des fondamentaux de la politique américaine. Donc, hadou, c'est des anti-impérialistes. باسكو ما يحبوش باش بلدانهم يصرفوا بدراهمهم ويروحوا يقتلوا الناس وعندهم دي زارمي كامل تاع لوطون كاع دي ميرسونير. اوكي هذه هي ليكيب تاع بن سعاده ماشي مشريين كيما نتوما. كاين تيري ميسون كانا سو نو زيو تيري ميسون معروف ما كان نحكي لكم عليه ما يدخلش فرنسا هو اللي دار الكتاب تاع 11 سبتمبر لو برومي كي ا دينونسي لو 11 سبتمبر. دونك يا سي مراد هنا هادو هاربين عليك راك عايش غير بين وما بداروا تبديله. هذا واش راك عايش نتايا؟ tu n'as rien fait pour ton pays par rapport لحمد بن سعاده. ça va pas non. شوف نتوما عندكم هادي ونكمل معاك نوري لك باللي نتوما لا الدوكترين ديالكم نتاع اوتبور جين شارب لا نت هكذايا. شوف دوك نوري لك. Je vais te montrer باش تعرف. La net, vitrine légale de la CIA. باش تعرفوا شكون لا نت باش كي ندخل لكم في الكتاب تفهموا شكون هما لا نت. Net, vitrine légale de la CIA, par Thierry Messon. Ok. Chauffe. Depuis 30 ans, la National Endowment for Democracy, NET, sous-traite la partie légale des opérations illégales de la CIA, sans éveiller de soupçons. Elle a mis en place le plus vaste réseau de corruption du monde, achetant syndicats, ouvriers et patronaux, partis politiques de gauche et de droite, pour que de gauche et de droite, donc نقول لكم علاش باسكو من قبل كتب واحد لا لاتر الهواري عندي في دوزيام فيديو نهضروا عليه ونريبونديو له ونوري لكم لي دوكيومون نهضروا على الكتاب دوكا ريبوندي لدينا على الكتاب هذا باش تعرفوا شويه سي كوا هكذايا. Partis politiques de gauche et de droite pour qu'ils défendent les intérêts des États-Unis au lieu de ceux de leurs membres. Thierry Messon décrit ici l'étendue de ce dispositif. En 2006, le Kremlin dénonçait la prolifération d'associations étrangères en Russie dont certaines auraient participé à un plan secret de déstabilisation du pays, orchestré par la Fondation américaine pour la démocratie, National Endowment for Democracy, NET, pour prévenir une révolution colorée. Vladislav Surkov élaborait une stricte réglementation de ces organisations. Bon, le gouvernement des États-Unis assure que l'emploi à la promotion de la démocratie dans le monde. Il revendique que le Congrès puisse subventionner la NED et que celle-ci puisse à son tour et en toute indépendance aider directement ou indirectement des associations, des partis politiques ou des syndicats œuvrant en ce sens. N'importe où dans le monde, des ONG étant, comme leur dénomination l'indique, non gouvernementales, peuvent prendre des initiatives politiques que les ambassades ne pourraient assumer sans violer la souveraineté des États.
qui les reçoivent. Toute la question réside donc là. La NED et le réseau d'ONG qu'elle finance sont-elles des initiatives de la société civile injustement réprimées par le Kremlin ou des paravents au service secret US pris en flagrant délit d'ingérence? Chauffe. Hadi, quelle démocratie? L'article Hadaya, donc on va vous dire